Bronson Kramsa lapen ahem isi atum pen longle ahoi alam ke aputhak lam klarkipi. Jacob Teron lapen Kadom Ingtipi atum asopi Roslyn Teronpi ningkan 22 sose keso kepangji. Panjan aroi along arnivang ta machine pen sangti kephur ingtontelang. Kardom, pini adap abirta thanbangpi neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Joyram Ingti arong amekar Jacob Teron lapen Kadom Ingtipi atum asopi Roslyn Teronpi ningkan 22 sose keso kepangji ajok api apo atum pen chelangji anta chelanglo, nonke akhei adat anta ikthailo lapen kechoji aphan ta kasiksak thektiklo pusi kesodet api apo pen chethanpon. Lasi keso kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council klembangphu bangphi atum aphan kerap kepajirji aphan chiningripon. Lapen komatne ning keme abangphu bangphi atum kerap kepajirdunji ninghang pulote account number 782301001988 along pali-iknon. Nilip pen Moses Teron, 365 News, India. Bala na duk o mati di, suk o mati di. Ta kerap kelongji aphan ke neli la banghini aphan ta kerap kechehangji aphan ke ninghanglo tame. Alanglitum kerapji atum abang aninghang nihang hini lan vel lang. Kedamtang Aru niphai 15 arni prekjam abirta alo lapen web channel along kepaklangpon Bronson Kramsa lapen Sarkari Gaonbura Kabilal Ingti atum angbong longle ahoi alamthe pen kecharvo aputhak Bronson Kramsa ahem isi atum pen lam klarkipipon along ningduk chepaklangpon. Bangso along Bronson Kramsa akorte Horendro Kramsa ahin pen keningjepon ke longle ahoi along jongsi longle pahutji pulote kachepahoidunlok alongle ahemphu atum aphan parjuponsi klempon nangji lapen aning kehang aling Kramsa ahem isi atum aphan nongno kejongpon tap ke chokche lapen thang alamthe chinidundepin abangphu Sarthe Kramsa, West Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu aphan nongno kejongpon tap ke ningduklo lapen Kamal Ingti inut mojadar set ke longle aron alam chini nangji lapen thek nangji lapen alangli jongsi thekthe pulote mojadar arpu pen che-osi kemeji lapen lason amojadar ke nangne pusi ningjepon. Lapen Bronson Kramsa atipi pen kaningjepon ateng ke Kabilal Ingti kaningje achor Karabi Beypi aphan ape ari heklapji pu Harsing Kramsa aphan akoi kipipon ke ahok alam kali, amethang aning kere alam pensi kaningje tap aret. Lapen jongsi kevangjilang apor ahut Harsing Kramsa lapen ahem isi atum kopine kesung pholok pulote Kabilal Ingti si adai che-en nangji pusi ningjepon. Kheroni pen Joyram Kathar, 365 News India. আচলতে আপোনালোকক মাতা কাৰণটো হ'ল, 13 তাৰিখৰ সন্ধিয়া 6:30মান বজাত আমাৰ সীমাত JCB দি মাটি যে খান্দা আৱাজ আমি পাইছোঁ, কিন্তু মই গা অসুস্থ হোৱাৰ বাবদ মই নিজৰ সীমাটো চাবলৈ যাব পৰা নাই। আৰু মোকো কবিলাল ইংতিয়ে মাটি সীমা মালিকক, গাৰ্জেনক মাতিব লাগে বুলি মোক কোৱাও নাই আৰু এই ক্ষেত্ৰত মই নাজানো। কিন্তু দুখৰ বিষয় যে 15 তাৰিখৰ দিনাখন মই ঘৰত শুই থকা দেখি মোবাইল চালোঁ, কিছুমান পেপাৰ মিডিয়াত, তিন চাৰিটা পেপাৰ মিডিয়াত দিছে। এই পেপাৰ মিডিয়াত দিয়াটো বৰ দুখিত আৰু লাজজনৰ কথা। কিয়নো কবিলাল ইংতি এজন কাৰ্বি গাঁৱৰ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া। তেখেতে যে সীমাৰ মাটি, JCB দি সীমা মাটি কাটিলে, সীমা মালিকক মাতিব লাগে নে নাই, এইখিনি গুণ কি কবিলাল ইংতি কাৰ্বি গাঁৱৰ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াই এইটো জ্ঞান নাই নেকি? সেয়ে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ, আমি এইটো নিন্দা কৰিছোঁ আৰু এইটো ভাল কথাও নহয়। আৰু লগত তেখেতৰ ভটিয়া কমল ইংতি মৌজাদাৰ, হাবাইপুৰ মৌজাৰ এজন পক্ষপাতী লোৱাটো যুক্তিসংগত হোৱা নাই। আৰু তেখেতৰ নিজৰ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া, তেখেতৰ খুৰা কবিলাল ইংতি চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া, সি নিজে হাৱাইপুৰ মৌজাৰ মৌজাদাৰ হৈ যে গাঁওবুঢ়াক কবিলাল ইংতিক সুধিব লাগিছিলে যে খুৰা, দুই পক্ষত সীমাটো ইয়াত আপোনাৰ সীমাটো, তাতো সীমাৰ মালিক আছে, মাতিছে নে নাই? এইটো সুধিব লাগেনে নাই? কমল ইংতি, এই মৌজাদাৰজনে। গতিকে সেইখিনিত পক্ষপাতি লোৱাটো অতি লাজজনক আৰু ৰাজহুৱা কাৰণে ক'বলৈ গ'লে ক্ষতিকাৰক বুলি কওক। ইমান জ্ঞান অভাৱ হ'ল নেকি? তেখেতে যদি ইমানখিনি নাজানিলে, মৌজাদাৰ, হাৱাইপুৰ মৌজাদাৰ কৰি থকাটো উপযুক্ত নহয় বুলি মই ভাবোঁ আৰু মই নিন্দা দিছোঁ, ধিক্কাৰ দিছোঁ। তেনেকা মৌজাদাৰ আমালোকক হাৱাইপুৰ মৌজাৰ নালাগে। যদি আজি তেনেকা গৈ যদি সমাজখন যদি বেয়া কৰিবলৈ যায়, তেনেহ'লে এটা কথা মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, কোনোবা বন্ধক বা বিক্ৰী কৰা, তেনেহ'লে লিখা মানুহজন চাৰি সীমা নাম কিয় লয়? সেই গুণটো কবিলাল ইংতি চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া আৰু কমল ইংতি মৌজাদাৰে এই বিষয়ত তেখেতৰ কি নলেজ নাই নেকি? এইবিলাক শিকাব লাগে নেকি? যদি এইবিলাক যদি নাজানে, তেনেহ'লে SK ARO মণ্ডল আছে, তেখেতে পৰামৰ্শ এওঁলোকৰ পৰা জ্ঞান ল'বলৈ আছিলে। জ্ঞান কিয়ৰ অভাৱ? ARO, সঠিক চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াও ARO আণ্ডাৰত থাকে, চৰকাৰীৰ মানুহ হয়। ARO চাহাবক সুধিব লাগে, মই কি, মোৰ কাৰ্যটো কি কি কৰিব পাৰে নোৱাৰে, সেইখিনি তেখেতৰ সোধাটো কৰ্তব্য। আৰু যে তেখেতে এজন মৌজাদাৰ, যে লোকক যে শুভ কামনা নহয় বুলি স্বাৰ্থে ক্ৰামচাক যে নাম লৈ আছে, তেনেহ'লে তেখেতৰ শুভ কামনা মৌজাদাৰ এজন লোকৰ সীমাৰ কাজিয়াত নাজানাকৈ আমুকৰ মাটি, তামুকৰ মাটি বুলি কোৱাটো কি যুক্তিসংগত হ'ল নেকি? Karbi Anglong Autonomous Council pen sangti machine pen phurlongle pu pangdakdet aphi ta lakha 25 Nilip constituency keparlo Panjan alangroi along sangti machine pen kephur arnivang ta chimit mepin asonsi thekponlong. Jongpon me Assam State arlo along ke major mining aphan ke order pipelang, minor mining aphan ansi pichotlang. Sorkar pen langroi along sangti kephurlong lake jasemet machine pen le phur-inon lapu aphan kali. Lake kedukdet arat atum aphan isi kachongdat avarsai kipipon aphan. Tebonsita non abangke kedukdet arat atum kachongdat avarsai anta avedet asonsi mandetlo. Jakong kedo atum machine pasun plungsi along pen along JCB pen kephur, along pen along motor pen kepangsip. Lapuson asai keklemponbom ajok minor mining aron karkan thepiklo. Karbi Anglong arlo mate Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Mines and Minerals kavedet ajok kelang charidun abang avedetlo. Voiphit sita Soil and Conservation a department lapen Karbi Anglong Autonomous Council chepatirpi pen kekham khedun ke un-e asai ave. Lapusonsi pini thekdamlong machine pen sangti kephurpon ajok longle kanglem along pen along langroi aklong kaharnuk pusita thekponlong lapen thekdamlong. Jongsi lapuson asai pang-arponpelang pulote apor nang-o-elo voreng kachongdat atum apok a-an kephoponpeji lapen langroi langjeng sita kanohokpon derdelo pusi rat atum pen chethanpon rinti. Lasi puthot Karbi Anglong Autonomous Council mate local MAC lang charidunsi kopuson asai klemponsi kemeji ma pu havar arat alangli kethek kere atum aphan cholang pronglo pusi birta nangpale. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, arni keme, kardom.